Intelsat duerch d'SES. Här Bauer, Dir hutt d'Wuert. Här President, no der Annonce vum Wirtschaftsminister virun e puer Wochen iwwer den Accord fir d'Implementatioun zu Lëtzebuerg vu Pony AI, engem wichtegen Acteur a Leader an der Technologie vum autonome Fueren, no dem ganze Moossnamepak fir de Bau ze ënnerstëtzen, no de rezent während de Budgetsdebatten annoncéierte Moossname fir d'Finanzplaz ze stäerken an Talenter unzezéien, Ass d'Annonce vun der Reprise vun Intelsat duerch d'SES e weidere staarkt Zeeche fir de Wirtschafts a Finanzstanduert Lëtzebuerg? Dofir kann ech eigentlech der Regierung nëmmen e grousst Luef ausschwätze fir déi vill Efforten an de leschte Méint an déi konsequent Standuertpolitik, déi si domadder bedreiwen. Bei der Iwwernam vun Intelsat duerch d'SES entstinn eng ganz Rei Opportunitéiten. Fir Lëtzebuerg als kompetenten a wichtegen Acteur am Weltraumsecteur weider ze stäerken. Gläichzäiteg huet de Staat natierlech awer och als groussen Aktionär vun SES eng Responsabilitéit fir dofir ze suergen, datt de sozialen Aspekt vun dëser Acquisitioun berücksichtegt gëtt. Dofir hunn ech zwou Froen un de Premierminister. Éischtens, wéi eng konkret Opportunitéite ginn et duerch dës Acquisitioun, besonnesch am Secteur vun der Space Defense? An zweetens, wéi en Impakt huet dës Iwwernam op d'Salariéë vun der SES an déi vun der Intelsat? Villmools Merci. Merci, Här Bauer. Dann huet den Här Premierminister d'Wuert. Här Premierminister. Här President, déi Fro, déi den Här Bauer stellt, stellt sech natierlech an e komplexe Sujet vun engem enorme Changement am Beräich vun de Satellitten. Déi Satellitten, wéi mer se kannt hunn, wéi d'SES gegrënnt ginn ass, an d'SES bleift e Fleuron vun der Lëtzebuerger Ekonomie, déi Satellitten hunn haut staark Konkurrenz kritt duerch Megakonstellatiounen, wat Dausende vu klenge Satellitte sinn, déi virun allem vun amerikaneschen Opérateure wéi Amazon oder SpaceX duerch d'Welt geschéckt ginn, déi op eng anerer Héicht fléien an déi domatter zu anere Präisser och Déngschtleeschtungen ubidden. An et ass an deem Kontext, wou d'SES, an där de Lëtzebuerger Staat ronn 37 Prozent Stëmmrechter huet, zesumme mat der SNCI an der Spuerkeess, also d'ëffentlech Lëtzebuerger Hand, huet misse kucken, wéi kann ee sech an där neier Konkurrenz, an där neier technologescher Evolutioun besser opstellen. Duerfir goufen et Gespréicher schonn an deene leschte Joren, déi net zu engem Erfolleg geféiert hunn. Déi Operatioun, déi dës Woch annoncéiert ginn ass, an där laang Verhandlunge virausgaange sinn, huet zum Zil, d'SES laangfristeg ofzesécheren an domatter och méi staark duerzestellen, andeem se een aneren Opérateur, nämlech Intelsat, déi virun allem an Amerika staark sinn, konnt Opkafen. Duerfir ass déi Operatioun och méi einfach wéi déi, déi d'lescht Joer als Fusioun virgesi war. Hei keeft eng Lëtzebuerger Gesellschaft, d'SES also, keeft eng aner Firma op, Intelsat. De Sëtz bleift zu Lëtzebuerg, d'reell Aktivitéiten, Ingenieuren, administratiivt Personal, bleift zu Betzder, och déi meescht Aarbechtsplaze bleiwen zu Betzder, déi och elo do sinn, déi bleiwen och an der Zukunft do. Mee selbstverständlech ass et eng Industrie am Wandel, wou ëmmer erëm Restrukturatiounen noutwenneg sinn, mee déi sinn net duerch dës Transaktioun noutwenneg, déi sinn noutwenneg duerch den allgemenge Kontext, deen ännert. De CEO vun der, de Generaldirekter vun der SES huet och de Moien op engem Lëtzebuerger Radio gesot, an hien ass duerfir zoustänneg, datt zu Lëtzebuerg ëmmer méi wéi op d'mannst 600 Mataarbechter géinge bleiwen. Déi Zuel beweist, datt dat eng reell Aktivitéit ass, datt dat net just eng Adress ass. Bleift och zu Lëtzebuerg selbstverständlech dee ganzen Teleport, dat sinn all déi Antennen, déi ee gesäit, wann een zu Betzder laanscht fiert oder mam Fliger zu Lëtzebuerg lant. Dat ass jo ëmmer ganz impressionant. Dat bleift zu Lëtzebuerg an de Lëtzebuerger Staat behält och all déi Rechter, Stëmmrechter, Minorité de blocage, alles dat, wat en an der Statute vun der SES virgesinn huet. Mee och dat war méiglech, well, wéi gesot, Intelsat opkaf gëtt. Et ass keng Fusioun vun zwou Entreprisen. D'SES ass elo scho staark am Volet och vun der Defense. An et ass ganz logesch, datt an enger globaler Welt vun Onsécherheet, wou mer gär Sécherheet hätten, d'Kommunikatioun natierlech wesentlech ass. A Satellittekommunikatioun ass eppes, wat doduerch noutwenneg ass, och fir d'Arméien. An Intelsat huet notamment eng grouss Kompetenz an der Internetkommunikatioun mat Fligeren, mat Schëffer. A grad och an deenen dote Beräicher ass duerfir d'Kombinatioun vun SES, déi schonn elo am Defense-Secteur dru war, mat Intelsat bitt nei Opportunitéiten, souwuel fir d'Lëtzebuerger Defense wéi d'europäesch an d'NATO-Defense. Ech kann Iech net ee spezifesche Projet nennen, well déi Fusioun Déi Fusioun, déi Acquisitioun, déi ass jo elo eréischt ënnerschriwwe ginn, déi muss elo nach approuvéiert gi vun aneren Autoritéiten. Dat wäert ee bis zwee Joer daueren, notamment déi Konkurrenzautoritéiten an Europa an an Amerika. Mee déi zwou Entitéiten, SES an Intelsat, wäerten an der Defense eng wesentlech Roll spillen. Et ass och d'Intentioun vun der Lëtzebuerger Regierung, fir am Kader vun eisen, eisem erweiterten Defense-Budget fir 2% vum RNB iwwert déi nächst Joren ze erreechen, och méi enk nach mat der SES zesummenzeschaffen. An och dat bitt nei Méiglechkeet fir d'Entwécklung vun de Satellitten a vun der Defense vum Lëtzebuerger Buedem aus. Also och mat engem ekonomesche Retour op Lëtzebuerg. An deem Sënn, mengen ech, ass dat do eng gutt Evolutioun, souwuel fir Lëtzebuerg wéi fir Europa wéi fir d'NATO. Merci, Här Premierminister.